Suttāyino mama ācariyā ca dāyakā. သူ dāyakā. Ahaṃ Sanodiyo nāma. Idāni ahaṃ Pāḷikaññā dāyakasakāle dhammārāmapati MC bhikkhu hoti. Esa catuttha divase Phagguna-māsassa kaṇṇapakkhe 25-sahassavasso hoti. Idāni sayane dinādhikato paṭṭhāya yāva piṃsanādhikakālā Sītagū buddhamāhavissālaye Mānḍalē nagare piṃsamāya upadhisampadanasamitiyā visesasamaye gaṇadāyakasakālaṃ antosālaṃ karissāmi. Gaṇadāyakassa pana pāḷikadhammako mahāvissālaye uddesa-paribhussa hoti. Pāḷikaññādāyakassa sabhāpati nāma āyasmā Dr. Dhammasāro hoti. Iminā aṭṭhamena aṅgena samannāgataṃ pāḷikaññādāyakassa antosālaṃ kāriyasusaṃ veditabbaṃ. Paṭhamena ikkhato namo tassa buddhapaṇṇāma vandanaṃ karissanti. Dutiyena vissāsayanāyako piṃsakāla paṭisandhānagāthaṃ vācissati. Tatiyena āyasmā Sundaraliṅgāro ca āyasmā Vansapālo ca Sītagū kaṭṭhikā cotujana dasakālā ekekassa pāḷikadhammakaṃ bhāsissanti. Catutthena sabhāpatiyena sahagaṇapuggalā vīsakālā dāyakassa visesaṭhānesu vācissanti. Piṃsamena pariyāpannā vīsakālā pucchā visesaṇā bhāsissanti. Chaṭṭhamena nigamanagāthā dvikālā bhāsissati. Saṭṭhamena pāḷikaṭṭhiko dvikālā katavedagāthā vācissati. Aṭṭhamena Sītagū adhiṭṭhānaṃ niṭṭhitaṃ. Tasmā paṭhamena sabbe ācariyā ca sabbe cotujjanā ca ikkhato namo tassa buddhapaṇṇāma vandanaṃ karissatha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dutiyena vissāsayanāyako piṃsakāla paṭisandhānagāthaṃ katheyi bhante. သုမင်္ဂလာ ayaṃ kālo. သုမင်္ဂလာ bhante. Esa amhākaṃ Sītagū buddhamāhavissālaye Mānḍalē nagare gaṇadāyakassa antosālaṃ katā. Tattha mayaṃ piṃsamāya upādhisampadanasamitiṃ, piṃsamaṃ upādhisampadanasamitiṃ ārabbha dvevīsati-cotujjane guṇavaraṃ anupamodanto, pamodanto mayaṃ ayaṃ amhehi mayaṃ, amhehi ayaṃ dhammagaṇadāyakassa katā. Imasmiṃ saṃvatsare Sagaing nagare piṃsamāya upādhisampadanasamitiyā amhākaṃ Mānḍalē nagare Sītagū buddhamāhavissālayato dve cotujjanā vīsati upādhiṃ labhanti. Tesaṃ jayapattabhāvaṃ mayaṃ anupamodanto imaṃ gaṇadāyakassaṃ karoma. Tattha mayaṃ pāḷikathammakaṃ sākacchissāma. Pāḷikathammakena Mayaṃ mahāvessālī, amhākaṃ mahāvessālī uddesakammassa paribhuttakammassa parittakkissanayena bhāsitama. Amhākaṃ mahāvessālī yaṃ yaṃ pāḷiṃ uddesaṃ karonti, yaṃ yaṃ atthakathaṃ paribhussāya vācena pariyāpuṇanti, pariyāpuṇāma, ukkanāma. Tattha dve catussannā tesaṃ diṭṭhiñceva sutiñca matiñca bhāsissanti. Taṃ parissāpi cārukaṃ sutvā bhussāpi karissanti, paribhussāpi karissanti. Taṃ taṃ ārabbha mayaṃ imāya sakkaccasabbāya sakkaccaṃ karissāma. Tato paraṃ mayaṃ uddesaparibussākammesu visesavatthūsu padhānaṃ katvā sakkaccaṃ karissāma. Tato paraṃ parissāya saddhiṃ bhussavisecsanakammaṃpi mayaṃ karissāma. Visesena pana mayaṃ imasmiṃ samvatsare amhākaṃ vihārato, amhākaṃ vessāliyāto, Mandalay nagare buddha vessāliyā, buddha mahāvessāliyāto dvinnaṃ catussannānaṃ jayappattaṃ, jayapattabhāvaṃ anumodanto amhehi ayaṃ gaṇasakkacca katā. Tasmā mayaṃ tesaṃ diṭṭhiñca sutiñca matiñca cārukaṃ suṇissāma. Ayaṃ kālo pana sottarakāro. Ahampi sabbesaṃ catussannāmpi sutvā anupamodāmi. Te tumhākaṃ samāgatāpi svāgatāpi ahaṃ disvā ahaṃ ativiya pamodāmi. Tasmā parissampi catussannā amhākaṃ vessāliyāto catussannepi disvā pamodāmi. Tumhepi cārukaṃ suṇātha manasikarotha. Dasā vimattikāpi atthi, dasā dvelakāpi, dasā dvelakāpi honti, yaṃ yaṃ bhussitukāmāpi bhussatha, paribhussā, bhussavicecanakāre. Ayaṃ pana mama parittantarā kathā. Sukhī hotha. ဟိုဘက်ကတော့ bhante sabbesaṃ catussannānaṃ parittantarakaṭṭhaṃ bhāsamānāya ဟိုဘက်ကတော့ bhante tato paraṃ tatiyena BA upādhi āyasmā Sontaralinga ca, diploma upādhi āyasmā Vanzapālo ca, tisaggū kaṭṭhikā catussannā pana tumhepi sabbesaṃ catussannānaṃ pāḷikaṇṭhassa atthāya vā hitāya vā pāḷibahusutavāhanatthāya vā tumhākaṃ pāḷikaṭṭhamaggaṃ dasakāla ekekassa kaṭṭhetha bhante. Sutāya no bhante, sutāya no. Mama ācariyaseva catussannassa. Sutāya no bhante. Ahaṃ Sontaralinga nāma. Imasmiṃ saṃvatsare ahaṃ mahāvijjā bhūmiṃ guṇavisiṭṭhena sennitvā mahāvijjā upādhiṃ ālabhe. Imaṃ vijjāvisayaka kaṇṭāraṭṭhānaṃ karame jāni nāma imaṃ vijjāvisayaka kaṇṭāraṭṭhānaṃ mama ācariyassa tumhākaṃ ācariyassa āyasmato dhammasārassa anuppalappattānaṃ vinā aññatra samatikkhamituṃ na sakkā. Tasmā paṭhamaṃ āyasmantaṃ amhākaṃ ācariyaṃ dhammasāraṃ pubbakaroti vaditukāmo bhante. Imasmiṃ kāle samāgatānaṃ tumhākaṃ idadassanena ahaṃ ativiya pamodāmi. Sabbesaṃ tumhākaṃ maṅgalaṃ hotūti patthanampi kātukāmo. Imasmiṃ kāle mama vijjāvissayakakanthāratanānaṃ bhāsitukāmo. Ekūnavīsādhikadvisahassavasse ahaṃ pāḷikāriko abhave. Pure 1718-gharivasse pana ahaṃ Tiragu Mahāvidyālayaṃ āgantvā diploma bhūmiyaṃ paññā uggane. Tasmiṃ kāle ahaṃ eko sotujanno yeva. Tasmiṃ kāle amhākaṃ ācariyo āyasmā dhammasāro amhākaṃ pāḷibhāsaṃ uggaṇāpeti. Ahaṃ evaṃ attare, tasmiṃ kāle paṭhama sakkamāsassa vijjāvissayakakāle amhākaṃ ācariyo amhākaṃ pāḷibhāsaṃ vācanakāle attano attano adhuppaṭiṃ vā samaggānaṃ tapo sukhoti mātikaṃ vā anāgate sakkaraṭṭhassa iddhībhīta khemapattiyā maggapakārakanagāthāti mātikaṃ vā tīṇi mātikāni tīṇi nāmāni datvā amhākaṃ pāḷibhāsāya antamaso ekapiṭhaṃ likkhāpeti. Tasmiṃ kāle ahaṃ anāgate sakkaraṭṭhassa iddhībhīta khemapattiyā maggapakārakanagāthāti mātikaṃ vīcanayitvā likkhe. Dutiya vijjāvissayakakāle pana āyasmā amhākaṃ ācariyo yālakumāra silālekhaṃ sikkhāpeti, vāceti. Ahaṃ tassa sikkhāpananayupadesanānaṃ ekaṃ nayupadesaṃ atiruccāmi. Tassa eko nayupadeso mama ruccāmi, rocemi. So pana sabbesaṃ sotujanānaṃ uddāpeti, uddāpeti, anuppalabbhadānameva deti. Na kadāci gārahasaddaṃ khiṇṇasaddaṃ na suṇāmi. So pana niccaṃ anuppalabbhadānameva deti. Ekasmiṃ kāle pana amhākaṃ mayaṃ sotujanā pana aññamaññaṃ ekassa ekassa pāḷiṃ vā, pāḷi akkharaṃ vā paṭhitvā aññamaññaṃ puna puna likhitvā amhākaṃ ācariyaṃ dassāpenti, dassāpenti. Tasmiṃ kāle vacchassanā pana sarīsāyeva. Ekassa vacchassanāya aññassa vacchassanā sarīsāyeva. Tasmiṃ kāle amhākaṃ ācariyo āyasmā dhammasāro evaṃ vadati. Tumhākaṃ vacchassanaṃ ṭhatvā, parisaṅkhatamagītataḍḍhaṃ suṇanto viya. Parisaṅkhatagītataḍḍhaṃ ပါ နာ ပြန်ဆိုတေး။ ပြန်ဆိုတေး။ Parisaṅkhatagītataḍḍhaṃ suṇanto viya ahaṃ anubhavāmīti အမ္မာကံအာဇာတိယော ဝရိ။ Yaṃ ပါ နာ အမ္မာကံ diṭṭhānugati, diṭṭhānuganthabba, diṭṭhānuganthabba nayo yeva, ayaṃ nayo ပါ နာ တသေ အမ္မာကံ အာဇာတိယော uzzāpeti kheyyati, ahaṃ idāni pāliyabhāsito na sakuṇissati, evaṃ maññāmi. Tasmā အမ္မာကံ အာဇာတိယော အာဇာတိယဿ nayupadeso ပါ နာ atisaṅgaroti ahaṃ maññāmi. Tasmiṃ kāle aṭṭhārasadhikadvisahassagirivase အမ္မာကံ အာဇာတိယော maṃ paghositvā evaṃ vari: Tumhākaṃ diplomabhūmiyaṃ, tasmiṃ kāle ahaṃ diploma sotthussano yeva, tumhākaṃ diplomabhūmiyaṃ pālibhāsāya bhāsituṃ, pālibhāsāya likhituṃ nividdhacitta sotthussana santi nu khoti, so maṃ pucchi, evaṃ pucchi. Tasmiṃ kāle ahaṃ evaṃ puna vareti: Pālibhāsā ပါ နာ matabhāsā yeva, pālibhāsā ပါ နာ bhāsituṃ vā likhituṃ vā nividdhacitta sotthussana na santi bhante. Te iṅglisabhāsāyaṃ yeva nividdhacittā hontīti ahaṃ evaṃ vareti. Tasmiṃ kāle အမ္မာကံ အာဇာတိယော evaṃ ovari, evaṃ vari: Pālibhāsā ပါ နာ na matabhāsā. Pālibhāsā ပါ နာ nissaddhabhāsā, appasaddhabhāsā yeva. Tase mayaṃ punappunaṃ āgoteti, āgoteti, ahiṃseti. Tasmiṃ kāle duṃdubhiṃ ahiṃsanto viya, mahābheriṃ ahiṃsanto viya, mahāsaddhaṃ karissatīti အမ္မာကံ အာဇာတိယော evaṃ vari. Idāni tumhākaṃ dissanti ceva sosanti ceva, katamā amhākaṃ maramarathe vā sīlaṅkādīpe vā bahu manussā vā samaṇā vā sīlavatiyo vā pālibhāsāya bhāsanti. Idāni pālibhāsāya mahāsaddhaṃ amhākaṃ suṇanti eva. Tasmā pālibhāsāya bhāsituṃ vā likhituṃ vā nividdhacittā bhutvā uggaṇhathāti ahaṃ niyojetukāmo, niyojetukāmo. Ayaṃ ပါ နာ mayā bhāsitukāmassa saddo yeva, bahūpakārā bhante. သုတ္ထု သုတ္ထု။ Āyasmā ācariyo, āyasmā Suṇḍaraliṅgāro, bahūpakāro bhante. Sabbesaṃ sotthussanaṃ pāḷigrantassa atthāya vā hitāya vā pāḷibahututabhāvanatthāya bahūpakāro bhante. Dutiyena āyasmā Vansapālo, tava pāḷikathāmakaṃ kathehi bhante. Tutāyano mama ācariye, itaha mama dāyakā. Tutāyano. Ahaṃ Vansapālo nāma, idānahaṃ BA paṭhamabhūmiyasamā homi. Imasmiṃ Bhāsitaṃ kacchāya ahaṃ. Sāmaṇerabhāvato paṭṭhāya imasmiṃ kālepi pāḷi okkanakiccaṃ vā aññaṃ kiccaṃ vā ahaṃ sutappubbaṃ aññaṃ kiccaṃ bhāsetukāmo bhante. Paṭhamaṃ imaṃ sabbaṃ pāḷi bhāsano kātaṃ labhanti na mama ācariyo āyasmā dr. Dhammasāro upakāroti paṭhamaṃ bhāsetukāmo homi. Tato paraṃ imasmiṃ kāle mama pāḷibhāsāya vācano kātaṃ labhanti na kathamā hotīti ahaṃ cittasaṇṭhāne honti. Diploma paṭhamabhūmiyaṃ amhākaṃ ācariyo āyasmā dr. Laṅkāro ahaṃ dutiyena upakāroti vadetukāmo bhante. Mama sāmaṇerabhāvaṃ mama jātiyā 16 vassakāle sāmaṇerabhāvaṃ pattomi. Tasmiṃ kāle ahaṃ piyyācīti vā aññehi pāḷi, aññehi kaccāyanāti vā imehi pāḷi bhāsehi paññā okkanakiccaṃ karonti. Evaṃ karontepi pāḷibhāsaṃ pana amhākaṃ pucchāvicecanasabbhāyaṃ tassa lañcanatthāya yeva taṃ pāḷibhāsaṃ okkanānīti ahaṃ maññāmi bhante. Evaṃ pariyatti okkanakāle pāḷibhāsaṃ brahmabhāsāya vā okkananti vācanti amhākaṃ ācariyehi. Mayaṃ amhehipi pāḷibhāsāya yeva imā pubbe ahaṃ vandamānaṃ puttagāni lañcanatthāyeva pāḷibhāsaṃ okkanānīti ahaṃ maññāmi bhante. Ahaṃ imaṃ takkasilāyaṃ atīte dvivassakāle yeva patto homi. Evaṃ pattakāle amhākaṃ ācariyo āyasmā dr. Dhammasāro ca āyasmā dr. Laṅkāro ca pāḷibhāsāya pāḷibhāsaṃ bhāsanatthāya ānāpeti oññojeti. Tena ahaṃ pāḷibhāsaṃ pana ekabhāsamevāti ahaṃ evaṃ jānāti bhante. Ācariyehi maṃ ānāpeti pāḷibhāsāya likhanakiccaṃ vā bhāsanakiccaṃ vā amhākaṃ takkasilāyaṃ pāḷisabbhāyaṃ ānāpeti. Tasmā ahaṃ imasmiṃ pāḷisabbhāyaṃ pāḷibhāsanapuggalabhāvena mayā likhitāni paṇṇāni abhāseṃ. Evaṃ karontakāle amhākaṃ pāḷibhāsāya bhāsanakiccaṃ saddahāmi ahaṃ pāḷibhāsāya vācanāya samathoti evaṃ ahaṃ saddahāmi bhante. Paṭhamavasse amhākaṃ ācariyo āyasmā dr. Laṅkāro ānāpeti attano atthopattaṃ. Atthopatti pana amhākaṃ aṅgalikabhāsāya okkanakāle atītukaranti ahaṃ maññāmi. Amhākaṃ ācariyopi evaṃ niyāmena ānāpetīti ahaṃ maññāmi bhante. Evaṃ ahaṃ evaṃ cinteti evaṃ pubbe suṇāti bhante. Sikaṃ āgacchantaṃ pādakandukaṃ, sikaṃ āgacchantaṃ aññaṃ kiccaṃ, aññaṃ paccayaṃ taṃ okkanakāle mayaṃ bhū ussāho vā satiṃ vā karīyate. Paṭiggaṇhituṃ na sukaranti evaṃ suṇāti. Na sikaṃ āgacchantaṃ ekaṃ paccayaṃ sukaraṃ okkaṇhituṃ sukaranti ahaṃ maññāmi. Evaṃ niyāmena amhākaṃ ācariyo ānāpeti. Tukkara pāḷi bhātanakiccaṃ, pāḷi likhanakiccaṃ paṭhamaṃ ānāpetīti ahaṃ evameva taṭṭhahāti. Tasse buddhavacanaṃ tipiṭakaṃ pāḷibhāsāya amhākaṃ paṭhamavutti tasse oggaṇāpeyya. Mayaṃ pāḷibhāsaṃ evaṃ niyāmena bhāsanāvakāsaṃ alabhenti ahaṃ na maññāmīti bhante. Tasmā dukkaraṭṭhāya abhisaṅkhāritaṃ pāḷivacanameva yuvadottujanānaṃ yuttanti amhākaṃ ācariyo ānāpeti attano aṭṭhopattiṃ iminā tukkara likhanakiccaṃ bhāsanakiccaṃmeva evaṃ me ānāpetīti ahaṃ tiṃsānāmi bhante. Pissa pāḷibhāsāya vacanaṃ yuttaṃ, pāḷibhāsāya vacanameva vacanaṃ ayuttanti. Atīte sakainagare pāḷi kaṭṭhasallāpavacanasabhāyaṃ dvivacanāni santi. Paṭhamaṃ pāḷibhāsāya vacanaṃ yuttaṃ, aññaṃ pana pāḷibhāsaṃ vacanāya ayuttanti vadanti. Ekisse vadanti pāḷibhāsāya bhāsanakiccaṃ yuttaṃ, buddho hi pāḷivacanāya bhāsanakiccaṃ karoti. Buddhopi pāḷibhāsāya bhāsanakiccaṃ karoti. Pāḷibhāsanakiccaṃ buddhaṃ taṭṭhahanakiccaṃ karotītipi vadeti. Taṃ karaṇaṃ pāḷibhāsāya rakkhaṇakiccanti vā karoti. Tasmā dukkhahatthayākammaādipuggalānaṃ vacanameva taṃ pāḷibhāsanakiccaṃ hoti. Tasmā pāḷibhāsāya vacanaṃ buddhavacanaṃ rakkhaṇakiccatthāya pāḷivacanaṃ yuttanti ekisse puggalā vadanti. Aññaṃ gaṇā pana evaṃ vadanti. Pāḷibhāsanavacanakiccato buddhassa vacanassa anukārameva atiyuttanti ekisse puggalā vadanti. Ekisse puggalā pāḷibhāsaṃ vadanti, buddhassa vacanaṃ pana na karoti. Evampi vadantimeva hoti. Tesaṃ pāḷi oggaṇakiccaṃ moghaṃ bhavissati, buddhassa moghaṃ bhavissatītipi vadanti. Buddhassa dāyassaṃ karaṇakāle pāḷibhāsāya vacanaṃ dhammadāyassaṃ na hotīti evaṃ vadanti. Evaṃ vadantepi mama maññaṃ pana pāḷibhāsaṃ vacanakiccaṃ buddhavacanaṃ oggaṇatthāya dukkaraṭṭhameva vā pāḷibhāsaṃ oggaṇito yuttanti ahaṃ maññāmi. Amhākaṃ ācariyo āyasmā Dr. Sāropi ānāpeti. Pāḷibhāsaṃ dāyakatthāmeva yuvapuggalānaṃmeva pāḷibhāsāya oggaṇituṃ vā, vācituṃ vā, bhāsituṃ vā yuttanti amhākaṃ ācariyo ānāpeti. Amhākaṃ ācariyassa āyasmā Dr. Dhammasārassa cittaṃ pana pāḷibhāsaṃ yuvapuggalānaṃ, yuvapuggalatthāya pāḷibhāsaṃ vāyāmaṃ kātuṃ yuttanti maññāmi. Tasmā amhākaṃ Takkasilāyaṃ pāḷibhāsā pana paṭhamabhāsā hoti. Dutiyaṃ pana aṅgikabhāsā homi. Evampi amhākaṃ ācariyo punappunaṃ vadeti yeva buddhavacanaṃ pana buddhassa vacanaṃ. Pāḷīti padaṃ buddhavacanaṃ pāḷītīti, pāḷīti ahaṃ evaṃ jānāti bhante. Tasmā tipiṭakaṃ rakkhaṇatthāya vā buddhassa vacanaṃ anukaraṇatthāya vā pāḷibhāsaṃ vacanakiccaṃ kāretuṃ yuttameva vā ahaṃ bhāsitukāmoti bhante. Phuppakāro guṇattha bhante. သုတ္ထု သုတ္ထု Ama, phuppakāro, āyasmā Vantāpālo, phuppakāro bhante, Sabbetaṃ pothujjanānaṃ pāḷikaṇṭhassa bahudūtabhāvanatthāya pāḷikaṇṭhaṃ vācanatthāya vā upakāro bhante. Tato paraṃ satthavudhena sabhāpatiyena saha gaṇapuggalā vītakaḷā sakkacca visesaṭṭhānesu gaṇhetha bhante. Idāni pana mayā saddhehi gaṇapuggalābhūtā thandāliṅgāro ceva vantāpālo ca dve pothujjanā ekato visesā mahāvaisālīsu uddesapatibhujjakammakaraṇakāle visesavatthubhūtāni tesu tesu ṭhānesu amhākaṃ sākaccaṃ, mayaṃ sākaccaṃ karissāma, mayaṃ sākaccaṃ karissāma. Passahi, passahi āvuso, passatha āvuso. Āma, āma. Idāni pana ayaṃ mātikā. Paṭhamaṃ tāva piṭakattayaṃ uddissa, piṭakattayaṃ ārabbha pariyattinayavītiṃ ceva tasmiṃ pariyattikammakaraṇakāle anvesanādikaṃ vijjāsippakammakaraṇaṃ ceva. Tato paraṃ vijjāvisaye kosalaṃ ceva. Tato paraṃ bhāsāntaresu sekkhabhāvaṃ ca, sekkhabhāvaṃ ca. Tato paraṃ iddhībhisaṅkhatesu ādhunikajantanayesu paṇḍitabhāvaṃ ca. Tato paraṃ pothujjanānaṃ sammatiyavutthiyā kammakaraṇaṃ ceva. Tato paraṃ gaṇavāsakānaṃ vutthivipulatthāya kammakaraṇaṃ ceva sākaccaṃ karitvā, sākaccaṃ karissāma. Tato paraṃ tasse okāso atthi vijjābandhanatthāya anupadānakammakaccaṃ ceva, kammakaraṇaṃ ceva. Tato paraṃ vijjāyatane, vijjāyatanaviṭṭhānapaṭiṭṭhāpanakaccaṃ ceva mayaṃ sākaccaṃ karissāma. Tato paraṃ vijjālayesu vijjāvisayapodhakasārapaṭiṭṭhāpanakammaṃ ceva. Tato paraṃ anojālavijjābhaṇḍāgāraṃ ca mayaṃ sākaccaṃ karissāma. Tato paraṃ tasse okāso atthi amhākaṃ marāmarathe buddhamahāvijjālayesu guṇagaṇādharavija̱-sippavutthivipulakammakaraṇaṃ ceva mayaṃ sākaccaṃ karissāma. Tasmā ahaṃ dve gaṇapuggalā nimantemi. Yattha yattha ṭhānesu, yattha yattha, tesu tesu, yesu yesu vatthusu tumhākaṃ diṭṭhiṃ ceva matiṃ ca sutiṃ ca atthi tattha tattha thokaṃ vā bahuṃ vā bhāsitukkāmo ānisaṃsaṃ ceva dosaṃ ca guṇaṃ ca dosaṃ ca yaṃ yaṃ icchasi taṃ bhāsituṃ, taṃ bhāsituṃ, taṃ sākaccaṃ kātuṃ nimantemi. Paṭhamaṃ tāva thandāliṅgāro yaṃ yaṃ, yattha yattha bhāsitukkāmo taṃ taṃ, taṃ taṃ sākaccaṃ karohi. Āma bhante. Purimapakkhe ahaṃ bhaddantarasekkena sammānatvā, bhaddantarasekkena iti bhaddantena sammānatvā ahaṃ tāgacche. Tasmā issa ahaṃ piṭakapariyattinayavīthiṃ tāgacchitukāmo. Amhākaṃ raṭṭhe buddhamahāvissālaye tu paññaṃ ukkanantā pittaṃ atthāya piṭakapariyattinayavīthī pana paṭhānamevāti ahaṃ maññāmi, ahaṃ maññāmi. Pārakabhūmiyaṃ, pārakabhūmiyaṃ, yathā diploma, yathāpi diploma bhūmi, tādiṭṭhātu, pana piṭaka tasse totu sano, tasse totu sano, piṭaketu seko, piṭaketu tayaṃ pāliyā, pāliṃ likhitaṃ vā, bhāsitaṃ vā, paṭhitaṃ vā, tasse totu sano, takkoti, tasse, evaṃ tattito bhāsantaretu yeva, bhāsantaretu yeva sikatthāya, bhāsantaretu yeva sikatthāya ārabhitabbameva. Tasse piṭaketu seko, tasse pariyattiyā seko. Tattha bāro pana bhāsantaraseko yeva. Tasse totu sano pariyatti, piṭakapariyatti nayavīthī tu na seko, na seko, na kusalo. Tayaṃ pāliṃ bhāsitaṃ vā, paṭhitaṃ vā, na takkoti, ayaṃ totu sano dvitu, dvitu kissetu, dvitu kissetu byāvaṭo hotvā, dvitu kissetu vimattiko hotvā, aṭṭhaṃ pāṭiyāti. Piṭaketupi na seko bhavissati, bhāsantaretupi na seko bhavissati. Tasmā tasse totu sanā buddhamahāvissālayetu ukkanītukāmā. Puretarameva, puretarameva piṭakapariyattesu sikatthāya, sikatthāya ārabhitabbanti ahaṃ maññāmi. Uparipari, uparipari, uparupari bhūmisu tethāpi BA, BA, MA, vijjā mahāvijjā, buddhadesanā vijjā, buddhadesanā mahāvijjā bhūmisu pana anvesanādhika, anvesanādhika vijjā dippaṃ pana paṭhānameva, paṭhānameva. Aññaraṭṭhesu tethāpi sāmaraṭṭha, Thailand sāmaraṭṭha vā, Sri Lanka dīpe vā, tesu raṭṭhesu anvesanādhika vijjā dippaṃ visesato, visesato sikkhāpeti, sikkhāpeti. Tasmā Uparūpati bhūmisu pana anvesanādhikavijjāsabbaṃ adhikaṃ pārāṇanti ahaṃ maññāmi. Ayaṃ pana mama mati yeva. Upakāro bhante.သုတ်တု သုတ်တု အောက်တော့ Imasmiṃ amhākaṃ brāhmaṇaraṭṭhe pariyatti vijjālayesu ceva mahāvijjālayesu ca pariyatti piṭakaṃ padhānaṃ katvā pariyatti nayavādimeva pamāṇameva. Tasmā mayaṃ sādhukaṃ manasi katvā odhanaṃ kātuṃ yuttameva. Oganītuṃ ceva pariyāpannetuṃ ca vācetuṃ ca yuttameva. Ayaṃ pana viseso. Pariyatti nayavādī vinā mayaṃ visesa pariyatti bhūmiṃ na labhessāma. Tuṃ bhāsanakāle pana pariyatti bhūmiyaṃ ceva, pariyatti bhūmiyaṃ ceva, paṭhamamyanti visuddhā pariyatti bhūmiyaṃ ceva mahāvijjālayesu ca bhāsāntaresu, bhāsāntara odhanakammesu ca parājayo bhavissati, parājayo bhavissati yeva. Tasmā mayaṃ tattha tattha sādhukaṃ manasi katvā oganītuṃ yuttameva. Anvesanādhikavijjāsabbaṃ pana uparūpati ṭhānesu mahāvijjābhūmisu ceva pāragūbhūmisu ca anvesanādhikavijjāsabbaṃ pana padhānaṃ. Tasmiṃ kāle mayaṃ anvesanādhikaṃ vijjāsabbaṃ padhānaṃ katvā anvesanākammaṃ ceva kātuṃ yuttameva. Tasmā tava sākacchā pana soṃsarameva, soṃsarameva, သုတ်တု အောက်တော့ Tato paraṃ aparaṃ sotujanaṃ vaṃsapālaṃ nimantitukāmo. Yattha yattha tava mati vā diṭṭhi vā sutaṃ vā atthi yaṃ uddisena uddiṭṭhaṃ katvā bhāseyyāti. Āma ācariyo. Amhākaṃ khaṇe amhākaṃ diploma bhūmiyaṃ amhākaṃ khaṇe imasmiṃ kāle aṭṭha puggalā honti. Tesu puggalesu ahaṃ maññāmi catupuggalo paṭhamaṃ paṭhamala paṭhamaceti imāni lakkhaṇāni na labhaṃ. Te lokiyabhūmiyā dhammadhamabhūmiyaṃ sīmetvā imaṃ sakkasīlāyaṃ patto. So sotujano pāḷibhāsāya na sutapubbo vā na diṭṭhapubbo vā na vacanapubbo vā tesaṃ pana atidukkaṭaṃ pāḷibhāsāya. Tesaṃ atthāya amhākaṃ ācariyo kiṃ kāretukāmoti ahaṃ pucchetukāmo bhante. Aññesu bhūmisu evaṃ niyāmena ahaṃ maññāmi bhante. Tasmā tesaṃ atthāya kiṃ kāretukāmo amhākaṃ ācariyo ahaṃ jānetukāmo bhante. Ayaṃ pana pucchā. Na tākissā. Āma, āma, āma. Ayaṃ pana pucchā. Ayaṃ pana amhākaṃ vijjālaye, amhākaṃ vijjālaye thokaṃ dosaṃ mayaṃ passāma, mayaṃ passāma. Tesaṃ sotujanānaṃ atthāya amhākaṃ nayūpadesaṃ, nayūpadeso pana tāva natthi yeva, natthi yeva. Ye sotujanā paṭhamayaṃ, paṭhamayaṃ bhūmiyaṃ, aciraṃ, aciraṃ bhūmiṃ, aciraṃ bhūmi, aciraṃ bhūmi, aciraṃ bhūmiyaṃ jayaṃ, jayapatto hotvā amhākaṃ mahāvijjālayaṃ āgatā, mahāvijjālayaṃ āgatā. Iññe pana, iññe pana dasamaṭṭhanti lokiyabhūmiyaṃ jayapatto hotvā amhākaṃ, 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 amhākaṃ vijjālayaṃ, vijjālayaṃ āgatā. Pariyattipummiyā jayāpattā totuzanā pāṇā pāḷi pariyāpūraṇakammakaraṇakāle thokameva dukkaraṃ patanti, thokameva dukkaraṃ patanti. Lokiyapummiyā jayāpatto hotvā amhākaṃ vesāliyaṃ āgatakāle te totuzanā, te totuzanā bahumpi, bahumpi dukkaraṃ, dukkaraṃ, dukkarakāraṃ patanti. Tasmiṃ kāle mayaṃ tesaṃ atthāya, tesaṃ atthāya kammakaraṇasseva nayavidhissa, nayavidhissa natthi yeva, natthi yeva. Tathāpi, tathāpi ahaṃ tesaṃ totuzanānaṃ anupalampi, anupalapadānampi demi. Totuzanāliṅgāro evaṃ vadeti. Ahaṃ pāṇa mūdhiko vāsanakāle dosampi na patanti, totuzanā mama dosaṃ na patanti. Tathāpi ahaṃ mamapi dosaṃ atthi. Kadāci kuddho yeva, kadāci attamano. Totuzanā, kadāci, kadāci tesaṃ, tesaṃ, tesaṃ mahutthahāpi, te mahutthahāpi. Tathāpi khalitiṃseva dosaṃsa passāmi. Ahampi kadāci anattamano. Ahampi kadāci anattamano. Tathāpi te saranti bhūmiyā, saranti bhūmi, saraṃ bhūmi tu ca bhiyye vijjā, bhiyye vijjā, bhiyye vijjāti vā ti bhūmiyā jayāpatto hotvā āgatā. Tesaṃ, tesaṃ pāliyā bhūtuto, na bhūtutā, na bhūtutā, tasmā, tasmā mayaṃ, tasmā mayaṃ tesaṃ uggahaṇa pariyāpūraṇanayaṃ tārukaṃ nayo, tārukaṃ kātabbo yeva, tārukaṃ kātabbo yeva. Kathaṃ mayaṃ karissāmīti ahampi dine dine sinnemi. Ahampi dine dine kathaṃ, kathaṃ, kathaṃ te pariyāpūreyyunti, kathaṃ te uggaṇhanti, kathaṃ mayaṃ, kathaṃ mayaṃ tārukaṃ dukkhena, dukkhena vāsissāmi. Ahampi dine dine, dine dine sinnemi, dine dine manasi karomi. Tathāpi idāni natthi, natthi, natthi yeva, natthi yeva. Anāgatepi ahaṃ evaṃ maññāmi, tesaṃ atthāya, tesaṃ totuzanānaṃ atthāya dukkarena, dukkarena tārukaṃ pariyāpūreyyuṃ, pariyāpūretuṃ nayampi, nayampi karissāmi, nayampi karissāmi, nayampi karissāmi. Anāgatepi, natidūre, natidūre anāgatepi, natidūre anāgatepi tesaṃ atthāya nayaṃ, mayaṃ kātuṃ yuttameva, mayaṃ kātuṃ yuttameva. Ahaṃ pāṇa, ayaṃ pāṇa mama, mama, mama videsanā, videsanā. Ahaṃ bhāsitukkāmo bhante. Amhākaṃ diploma dvivase, thamavase academic bhāsāya paragraph organization iti nayena amhākaṃ āsati vāseti. Diploma dutiyavase short essay iti bhāsāya amhākaṃ āsatiyo vāseti. Evaṃ vāsanakāle mayaṃ iminā niyāmena amhākaṃ āsatiyehi likkhapetaṃ bhaṇḍaṃ likkhāmi. Evaṃ pāṇa amhākaṃ diploma paṭhamabhūmiyaṃ ekaṃ bhaṇḍaṃ pāḷibhāsāya kena nayena likkhapetha, evaṃ na maññāmi, evaṃ tantepi mayaṃ likkhāmi, na homi, academic ti ādinā na homi. Tasmā diploma paṭhama dutiya vase amhākaṃ likkhapehi na academic niyāmena, tasmā amhākaṃ diploma paṭhama dutiya vase imaṃ paññaṃ atthīti ahaṃ maññāmi bhante. pāḷibhāsāya, mramabhāsāya likhananayaṃ na jānetvā pāḷibhāsāya kena niyamena mayaṃ likhabhema. Tasmā imasmiṃ dvivase imāni paññāni, imāni paññāni amesu atthi bhante. Yuttameva, yuttameva, yuttame, သုတ္ထု သုတ္ထုပါပေါ့။ Kiṃsāpi, kiṃsāpi amhākaṃ Vesālī, Vesālī iṅgālika bhāsāntara, bhāsāntara bhāsāsu anogataṃ iṅgālika bhāsaṃ, anogataṃ iṅgālika bhāsaṃ uggāyanakāle te dve māsa, timāsa, catumāsa kāleneva, kālehi yeva pāḷi iṅgālika bhāsāya likhituṃ ceva, likhituṃ ceva sakkanti. သာဓု စနာ။ Evampi, evampi pāḷi bhāsāya, pāḷi bhāsāya suṇiya, suṇiya lekhanakammaṃ ceva, suṇiya lekhanakammaṃ ceva suṇiya racananayena, suṇiya lekhananayena uggāyana pariyāpūranakammaṃ kātuṃ yuttameva. Na, na mahā ṭīkā, na ṭīkāsu gambhīra, gambhīra ṭīkāsu viya talahuke, tāruke, tārukaṃ, tārukaṃ likhituṃ, tārukaṃ pariyāpūrituṃ, tārukaṃ uggāyituṃ nayaṃ, nayaṃ kātuṃ yuttameva. Nayaṃ kātuṃ, tāse, tāse te, ye သာဓု စနာ tesaṃ pāḷibhāsāya na bhūsuṭṭhā na honti. Tesaṃ atthāya mayaṃ dukkaraniyena, dukkaraniyena pāḷibhāsāya uggāyituṃ, pāḷibhāsāya pariyāpūrituṃ, pāḷibhāsāya likhituṃ, pāḷibhāsāya bhāsituṃ nayaṃ kātuṃ yuttameva, kātuṃ yuttameva. Anāgate mayaṃ tesaṃ atthāya visesa, visesaṃ, visesaṃ katvā vāsetuṃ yuttameva, vāsetuṃ yuttameva. Tāse mahā, buddha mahāvesālī သာဓု စနာ bhaveyya, သော pāḷibhāsāya seko bhaveyya. Tāse, tāse vesālīyesu, tāse buddha vesālīyesu eko သာဓု စနာ သော tena pāḷibhāsāya sekena bhavitabbo. Pāḷibhāsāya seko bhavitabbo. Seko, pāḷibhāsāya seko bhavitabbo. Tasmā anāgate yo koci သာဓု စနာ pāḷibhāsāya pariyāpūrituṃ, pāḷibhāsāya likhituṃ, pāḷibhāsāya paṭhetuṃ, pāḷibhāsāya bhāsituṃ nayaṃ mayaṃ karissāma, nayaṃ mayaṃ karissāma, nayaṃ mayaṃ karissāma. Pāṭikāṭṭhopaṭṭhāya upari, upari, upari ṭhānesu yāva, yāva, yāva upari, upari ṭhānesu, yāva upari, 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 upari ṭhānā mayaṃ tesaṃ pāḷibhāsāya sekā byatthā paṭipalā bhavitvā သာဓု, သာဓု စနာpi, သာဓု စနာpi sekā byatthā paṭipalā bhavissanti, bhavissanti. Tasmā ahampi evaṃ maññāmi, anāgate mayaṃ pāḷibhāsaṃ padhānaṃ katvā, padhānaṃ katvā bhāsāntara, bhāsāntaresu uggāyana kālaṃ viya padhānaṃ katvā uggāyanaṃ, uggāyanaṃ kātabbameva, uggāyanaṃ kātabbameva. Ayaṃ pana mama, mama āsitā, ayaṃ pana mama āsitā, ayaṃ pana anāgatepi သာဓု စနာ taṃ, taṃ padhānaṃ katvā, သာဓု စနာ taṃ padhānaṃ katvā kātabbameva. Mayampi amhehipi taṃ padhānaṃ katvā vāsetabbaṃ, taṃ padhānaṃ katvā vāsetabbaṃ. Ayaṃ pana mama videsanā. Upakāra pa. Ahampi bhāsetukāmo. Bhāsa, bhāsa. Ahaṃ āyasmato Vaṃsapālassa paññaṃ sākacchitukāmo. Mayaṃ sotujanā pana sabbesu ṭhānesu na kusalā, sabbesu ṭhānesu na kusalā. Ekassi pana sethāpi saraṃ bhūmiñca vessabhūmiñca cinatvā āgatapuggalā. Te pana iṅgalisabhāsāyaṃ, iṅgalisabhāsāyaṃ kusalā sekā, sekā. Paṭhamabyaṃ, paṭhamajī ādi bhūmiṃ cinatvā āgatapuggalā pana pālibhāsāyaṃ sekā. Api ca iṅgalisabhāsāyaṃ na sekā, na sekā. Tasmā tasse paṭhamabyaṃ, paṭhamabyanti bhūmiṃ cinatvā āgatapuggalā pana iṅgalisabhāsāyaṃ sekathāya tasse ārabhissanti, tasse ārabhissanti. Evaṃ sati, evaṃ sati, te sabbesu, sabbesu pussaviccanesu paññāsabhāsu, paññāsabhāsu dukkhanayena, dukkhameva, dukkheneva cinissanti, dukkheneva cinissanti. Evameva saraṃ bhūmi ādīni cinatvā āgatapuggalā pālibhāsāyaṃ sekathāya tasse ārabhissanti. Evaṃ sati, tepi paññāsabhāsu dukkhanayeneva, dukkheneva cinissanti. Guṇavisesenapi cinissanti. Mama vessabhūmiyaṃ ekassi mama sahāyakā ekassi pana saraṃ bhūmiṃ cinatvā āgatapuggalā yeva. Te pana iṅgalisabhāsāyaṃ atisundarā, atisundarā, sekā, kusalā. Ahaṃ pana, ahaṃ pana iṅgalisabhāsāyaṃ na sekā. Api ca ahaṃ evaṃ niccaṃ cintaye. Ahaṃ kātuṃ sakkomi, ahaṃ kātuṃ sakkomi. Evaṃ cittaṃ, evaṃ niccaṃ cintayitvā ahaṃ ārabhe. Tasmā ahaṃ imasmiṃ ṭhāne āgato, imaṃ ṭhānaṃ āgatoti ahaṃ maññāmi. Evaṃ, evameva sabbe sotujanā attano attano dubbalaṭṭhāne, dubbalaṭṭhāne sekathāya ārabhissanti, ārabhissanti. Evaṃ sati, sayo, sayo dukkhameva āgacchati. Tesaṃ, tesaṃ sotujanassa ṭhāne. Ayaṃ pana mama mati yeva. Bahūpkāro bhante. သုတု သုတု Ayaṃ pana sotujanasamatthiya hoti ṭhāne yuttameva, yuttameva. Sotujanāpi evaṃ, evaṃ cini, sotujanehi evaṃ cinitabbameva, evaṃ cinitabbameva. Yattha yattha, yattha yattha ṭhānesu, yesu yesu ṭhānesu te na sekā, tasse na sekā, sekabhāvaṃ pattiyā ārabhitabbameva, ārabhitabbameva, ārabhitabbameva. Ayaṃ pana tesaṃ kāraṇameva, tesaṃ kissameva, tesaṃ. Tathāpi, tathāpi mahāvessāliyepi gaṇavāsakā ca, mahāvessāliyā ca, tesaṃ anupalampi dhātuṃ yuttameva. Anupalampi dhātuṃ. Yattha yattha te dubbalā, yattha yattha te dubbalā, tattha tattha mahābalatthāya anubalappadānaṃ, anubalappadānaṃ dhātumpi yuttameva. Ahampi evaṃ maññāmi. Sotujanāpi sādhukaṃ vīriyaṃ kātabbaṃ, tārukaṃ viriyo kātabbo, daḷhavīriyaṃ kātabbaṃ, daḷhavīriyaṃ kātuṃ yuttameva. Evampi mahāvijjāletussa, mahāvijjāleyassa gaṇavāsakassa tesaṃ pothujjanānaṃ anupalampi dhātuṃ yuttameva. Evaṃ sati pothujjanaṭhānato ceva vijjāleyaṭhānato ca vāsakaṭhānato ca sampunno hotvā jayapatto, pothujjana, dubbalā pothujjanā mahapphalā hotvā sabbesu ṭhānesu bhāsāntaresu ceva piṭakanesu ca sekā vyattā bhavissanti, bhavissanti, bhavissanti. Tasmā pothujjanasammatiyā vuḍḍhipāṇā buddhissa padhānameva, padhānameva. Te yathā dubbalā tathā balaṃ kātabbameva. Gaṇavāsakāpi yathā yathā te sekā pothujjanānaṃ, pothujjanesu citte mama gaṇavāsakā, mama ācariyā, mama ācariyaṃ ṭhitvā, mama ācariyānaṃ diṭṭhānugatiṃ patvā mayampi evaṃ karissāmāti saṇḍiṭṭhaṃ kātuṃ yuttameva. Evampi gaṇavāsakāpi ācariyāpi purimato āgantvā pothujjanānaṃ atthāya diṭṭhānugatiṃ pattuṃ yuttameva. Vijjāleyesu, vijjāleyapāṇā tesaṃ tesaṃ atthāya dubbalānañceva mahapphalānañca anupalampi dhātuṃ yuttameva, yuttameva. Tasse evaṃ မိဘဆရာ ပူပေါင်း ကလေးပညာကောင်း၊ မိဘဆရာ၊ ကျောင်းသားဆရာ ပူပေါင်း ကလေးပညာကောင်း။ Tādisameva, evaṃ pothujjanassa viriyaṃ daḷhaṃ kātabbaṃ, pothujjanehi viriyaṃ daḷhaṃ kātabbaṃ, gaṇavāsakassa, gaṇavāsakehi ca anupalampi, tārukaṃ vāsanti, tārukaṃ ukkanāpinti, ukkanāpinti, anupalampi denti, tadā pothujjanāpi anāgate tesu tesu ṭhānesu vijjāsippesu, vijjāsippesu sekā vyattā paṭipalā bhavissantīti evampi eseme. Adi tondara hoto, adi yathā yathā bhāsitukkāmo tampi bhāsatha hoto. Imasmiṃ paññābhūmi, paññābhūmivutte diploma paṭhamabhūmiyā eko pothujjano saraṇabhūmiyaṃ jāyetvā, tato pothujjano amhākaṃ takkasīlāyaṃ āgato. Paṭhamaṃ tato pothujjano pāḷibhāsāyaṃ na jānāti. Tattha pāḷibhāsāyaṃ ati dukkaraṃ. Pana tato pothujjano pāḷibhāsāyaṃ jānituṃ viriyena ārabhe, ārabhe, ārabhe. Tato pothujjano dutiya, diploma dutiyabhūmiyaṃ pana, tasse tato pothujjano pāḷibhāsāya akkhare ca vacche ca tasse na jānāti. Tato pothujjano mama jātikaṃ āgantvā pucchāmi. Tato pothujjano diploma dutiyabhūmiyaṃ patti pana, tato saraṇabhūmiyaṃ jāyetvā, jāyetvā, jāyanto pothujjano dhammacariyā pothujjanānaṃ upari tiṭṭhati. Tasmā ahaṃ evaṃ maññāmi. Tasse amhākaṃ takkasīlāyaṃ saraṇabhūmiyaṃ jāyetvā āgato pothujjano evaṃ maññāmi. Mayaṃ lokiyabhūmi jāyāti, tasmā mayaṃ pāḷibhāsāyaṃ na jānāmi. Ayaṃ pana, ayaṃ pana, tasmā mayaṃ pāḷibhāsāyaṃ kusalaṃ na padhānakiccaṃ. Evaṃ တေသောတုဇာနာ ဧဝံ စိန္ဒန္တိ သဇေ တေသောတုဇာနာ ပါဠိဘာသာပြန် ဝီရိယေန အာရဗံ ကရုန္တာ ကရုန္တာ တေသောတုဇာနာပိ ပါဠိဘာသာပြန် ပါဠိဘာသာပြန် စေကံ ပဗ္ဗန္တိ ဧဝံ အဟံ မညါမိ။ သဇေ တေ ဝီရိယေန အာရဗံ ကရုန္တာ ပါဠိဘာသာပြန် စေကံ ပဗ္ဗန္တိ အဟံ ဧဝံ မညါမိ ဘန္တေ။ သုတု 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 ယံ ပန ယံ ပန နယောယေဝ ယံ သဇေ စေကော ဘဝိတု ကာမော စေကာယ ဝီရိယံ ကာတုံ ယုတ္တမေ စေက ဘဝံ စေက ဘဝံ ပတ္တိယံ စေက ဘဝံ ပတ္တိယံ ဒလံ ဝီရိယံ ကာတုံ ယုတ္တမေ ယံ ပန ယံ ပန ဝိဇ္ဇာလယဿ ပဓာနံ ဝိဇ္ဇာလယေ ပဓာနံ ဝိဇ္ဇာလယံ အာဂမနကာလေ သောတုဇာနာ သဘ္ဘထ န ဇာနန္တိ သဘ္ဘထ န ဇာနန္တိ တေ ယထ ယထ ဒုဗ္ဗလာ ဟောန္တိ ဒုဗ္ဗလာ ဟောန္တိ တထာပိ တေ သောတု ဝိဇ္ဇာလယံ ပတ္တကာလတော ပဋ္ဌာယ ပတ္တကာလတော ပဋ္ဌာယ တေ ပရိယာပုဏ္ဏန္တိ ဥက္ကဏ္ဏန္တိ ကဋ္ဌိကာ ဂဏဝါစကာပိ ဝါစန္တိ ဥက္ကဏ္ဏာပန္တိ တသမိံ ကာလေ သောတုဇာနာ စေကာ ဗျတ္တာ ပဋိပလာ ဘဝန္တိ တထာပိ ဝိဇ္ဇာလယေ တေသံ သာရုကံ ဥက္ကဏ္ဏဋ္ဌာယ သာရုကံ ပရိယာပုဏ္ဏဋ္ဌာယ သာရုကံ ဝါစနဋ္ဌာယ ဌာနံ ဘဝိတဗ္ဗမေ ဝိဇ္ဇာလယော သဇေ ဝိဇ္ဇာလယော ဩကာသော သုန္တရော သောတုဇာနာပိ ယံ ယံ ဇာနိတုံ ဣစ္ဆန္တိ တံ တံ ပရိယာပုဏ္ဏေတုံ ဩကာသော လဘိဿန္တိ ယံ ပန ယံ ပန မဟာဝိဇ္ဇာလယဿ ဝိဇ္ဇာလယဿ ဝိသေသော ယေ ဝိဇ္ဇာလယဿ တသမာ တသမာ အမ္မာကံ တသမာ အမ္မာကံ ဝိဇ္ဇာလယေ ဝိဇ္ဇာလယံ တာဒိသံ ကာတုံ ယုတ္တမေ ယေ ယေ သောတုဇာနာ ဝိဇ္ဇာလယံ အာဂန္တွာ ယံ ယံ ဣစ္ဆန္တိ ယံ ယံ ဥက္ကဏီတုံ ဣစ္ဆန္တိ တံ တံ ဥက္ကဏ္ဏဋ္ဌာယ ဩကာသ ဒါန ဌာနမေဝ ဘဝိတုံ ယုတ္တမေ ဘဝိတုံ ယုတ္တမေဝ ယံ ပန ဝိသိဋ္ဌ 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 ဌာန ဝိသတ္ထ ဌာန ဝိသတ္ထ ဌာန ဝိသတ္ထ ဌာန ယထ ယထ ယသမိံ ယသမိံ ဝိဇ္ဇာလယေ ယံ ယံ ဥက္ကဏီတုံ သောတုဇာနာ ဣစ္ဆန္တိ တံ တံ ဥက္ကဏီတုံ ဩကာသော လဘေယ တေ တေ န စိရန္တေဝ ဗျတ္တာ ပဋိပလာ ဘဝိဿန္တိ ဗျတ္တာ ပဋိပလာ ဘဝိဿန္တိ ဧဝံမေ မညါမိ။ ပါဠိ ပါဠိဘာသာံ စေဝ ဘာသာန္တရဉ္စ ဝိဇ္ဇာသိပ္ပဉ္စ ယံ ယံ တေ တေ ပရိယာပုဏ္ဏေတုံ ဣစ္ဆန္တိ တေ တေ သုက္ကရေန သုက္ကရေန ပရိယာပုဏ္ဏေတုံ ဩကာသံ လဘိဿန္တိ သုက္ကရေန ပရိယာပုဏ္ဏေတုံ ဩကာသံ တထာပိ ဧဝံပိ ဂဏဝါစကာပိ အာစရိယာပိ ဝါစေတုံ ဥက္ကဏာပေတုံ ဩကာသံပိ လဘိဿန္တိ လဘိဿန္တိ တသမာ အမ္မာကံ မဟာဝိဇ္ဇာလယေ တသမာ အဟံ တသမာ ဧဝံ ဝိသေသဝတ္ထု ဝိသေသဝတ္ထု ကတာယေ အန္တောပဝေသိတာ ယေဝ အန္တောပဝေသိတာ ယေဝ ဂုဏဂဏဒါရ ဝိဇ္ဇာသိပ္ပ ဂုဏဂဏ ဂုဏဂဏဒါရ ဝိဇ္ဇာသိပ္ပ တိ အမ္မာကံ ဂဏဝါစကာ အမ္မာကံ သောတုဇာနာ အမ္မာကံ ဝိဇ္ဇာလယံ အာဂန္တွာ ဝိဇ္ဇာသိပ္ပံ ဥက္ကဏိတွာ ပရိယာပုဏ္ဏိတွာ အနာဂတေ အနန္တဂုဏံ အနံၣ် အနေကေသု ဌာနေသု ပရိယတ္တိ ပိဋကေသု စေဝ ဘာသာန္တရေသု စ အနွေသန kāmesu ca vyatthapaṭiphalā hotvā guṇagaṇampi labhettanti, labhettanti. Taṃ ārabbha maramaraṭṭhe buddhamāhavesaliyesu vijjāteppakaraṇakāle guṇagaṇanā dhāraṇatthāya mayaṃ ārabhituṃ yuttame, yuttāyeva, yuttāyeva, yuttāyeva. Vessaliyesupi okāso, Vessaliyāpi todussanatthāya okāso, Vessaliyehipi todussanatthāya okāso dātabbo yeva, dātabbo yeva. Tasmā evaṃ sati, evaṃ sati anāgate amhākaṃ Vessaliyā puññakkhettaṃ, puññakkhettaṃ bhavissanti. Ayaṃ pana mama āsīta, ayaṃ pana mama āsīta. Pāsantarañca, pāsantarañca vijjāteppañca yaṃ yaṃ pariyāpuṇitaṃ icchandi, taṃ taṃ amhākaṃ mahāvessaliyesu dukkaṭena labhettanti. Dukkaṭena labhettanti. Mahāvessaliyā ca todussane ca gaṇavāsake ca ācariye ca anubalampi, anubalapadānampi denti. Tāse evaṃ sati anāgate mayaṃ piṭakatesu ca pāsantaresu ca sekā vyatthapaṭiphalā hotvā lokahitāya dukkhāya kātuṃ sakkesāma. Ayaṃ pana mama āsīta. Todhu todhu āvuso, yathā yathā bhāsitukkāmo, bhāsitukkāmā bhāsatha, bhāsatha. Pubbakāro bhante, tumhākaṃ sabbe, tumhākaṃ sabbesaṃ, sabbesaṃ todussanānaṃ, tumhākaṃ tissānaṃ atthāya, atthāya vā hitāya vā, pāḷisāgassa visesaṭṭhānesu pāḷibhāsaṃ vacanatthāya, pubbakāro bhante, pubbakārā bhante. Tumhākaṃ pāḷivacanaṃ sutvā ativiya pamodāmi bhante. Ahampi pubbe pāḷibhāsaṃ, pāḷivacanaṃ na vadatu, na vadāmi. Idāni mama ācariya, mama ācariya āyasmā Dr. Dhammasārassa, āyasmā Suṇṇalingassa, pubbakāro bhante. Tumhākaṃ, tumhākaṃ pāḷibhāsā, tumhākaṃ pāḷibhāsā likhita atthāya pāḷibhāsaṃ na sakkomi bhante. Āma, āma. Piṃsamena pariyāsapana vitakkalā pussa visesanā kālo hoti. Tasmā sabbe todussanā ca sabbe puggalā ca āyasmantānaṃ pussaṃ pussatha. Sabbe todussanānaṃ. Parisāsu pana, pussaṃ pussatha. Dve todussanā yeva. Parisā pana, mayampi parisā, mayampi vāsakā, mayampi todussanā. Ati todussanā. Dve todussanā idha, idha āgatā. Ma paññācārī, suṇāti. Tāse bhāsitukkāmā. Pussāmi āyasmā, amhākaṃ ācariya, āyasmā Dr. Dhammasa. Pussa, pussa. Pussa, pussa. Pubbe pavappaṃ ṭhāne, amhākaṃ imasmiṃ ṭhāne evaṃ vadāmi bhante. Ādhunikā paññā. Ādhunikā paññā pana anāgata karaṇatthāya kissanti ahaṃ maññāmi. Tasmā anāgate amhākaṃ ācariyo kāni anāgatapaññāni atthīti, imā pāḷibhāsāya, pāḷibhāsāya ṭhāne ādhunikā, anāgate ādhunikā paññā tase atthi, bhāsitukkāmo bhante. သုန္ဒရာယေဝ ပုစ္ဆာ Amhākaṃ pāḷibhāsāya pariyābhūtanakamme, amhākaṃ pāḷibhāsāya pariyābhūtanakamme, mayaṃ ācariyaparamparāya, ācariyaparamparāya tittānutittāya nayaṃ gahetvā pariyābhūnanti, pariyābhūnāma, ukkaṇhāma. Amhākaṃ ācariyāpi, amhākaṃ ācariyāpi purāṇanayaṃ padhānaṃ katvā, pauṛāṇike naye padhānaṃ katvā vasanti atīte. Idāni pana, idāni pana, imasmiṃ kāle, imasmiṃ kāle todusana pariyābhūtana ukkaṇhanakamma karaṇakāle te pauṛāṇikanayavidhi na paṭiṭṭhanti, nayavidhisu na paṭiṭṭhanti, na paṭiṭṭhanti. Tattha, tattha, tattha tadopi natthi, tadopi natthi. Tasmā te evaṃ, te evaṃ maññanti, ayaṃ nayo pana pauṛāṇiko, tattha natthi ānisaṃso, tattha natthi ānisaṃso, purāṇanayo pana, kiṃ mayaṃ, kathaṃ mayaṃ, kasmā mayaṃ pauṛāṇikaṃ nayaṃ, pauṛāṇikehi nayehi pariyattiṃ pariyābhūṇissāma. Evaṃ, evaṃ, evaṃ te maññanti, evaṃ te maññanti, evaṃ, evaṃ, evaṃ sinnanti. Tasmā mayaṃ tesaṃ atthāya ādhunikakālena anurūpaṃ nayaṃ kātuṃ yuttameva. Amhehi kātabbameva. Tesaṃ atthāya, tesaṃ abhinava todussanānaṃ atthāya, atthāya anurūpaṃ, imasmiṃ, imāya, imasmiṃ kāle anurūpaṃ nayaṃ katvā pariyābhūṇituṃ vāsetuṃ yuttameva. Itineyaṃceva, itineyaṃceva, vāsanakāle tesaṃ anurūpanayaṃ, tesaṃ anurūpanayaṃ tārukaṃ ñatvā, tārukaṃ ñatvā, tesaṃ pariyābhūṇanakāle, ukkaṇhakāle, nayaṃ nayo dātabbo yeva. Amhehi, amhehi, te ādhunika todussanānaṃ atthāya. Nayo pana bahu, nayo pana bahu, nayo pana bahu, pubbe amhākaṃ raṭṭhe, pubbe amhākaṃ sabbaṃ raṭṭhesu ācariyapadhānanayena, ācariya teacher center teaching, ācariyapadhānanayena vāsanti. Imasmiṃ kāle pana todussanāpadhānanayena vāsanti. Ayaṃ pana vāsananayo, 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 vāsanakāle, vāsanakāle, vesāliyā gabbe, vesāliyā gabbe todussanaṃ, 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 todussane padhānaṃ katvā vāsanakammaṃ, vāsanakammaṃ kātabbaṃ. Ācariyaṃ, ācariyo pana, ācariyo pana tattha ācariyo bahupakāro, kiṃcāpi, kiṃcāpi bahupakāro, tattha, tasmāpi, tathāpi, tathāpi te todussanānaṃ, todussanānaṃ indriyaparopariyattiṃ tārukaṃ ñatvā ayaṃ nayo anurūpo, ayaṃ nayo na anurūpo, tampi tārukaṃ ñatvā tesaṃ todussanānaṃ atthāya anupalampi dātuṃ yuttameva, dātuṃ yuttameva, yuttameva. Tasmā imasmiṃ, imasmiṃ kāle todussanāpadhāna, todussanāpadhāna, tikkhaṇa, tikkhaka, tikkhakapadhānanayeneva pariyābhūṇituṃ vāsetuṃ yuttameva, vāsetuṃ yuttameva. Ayaṃ pana, ayaṃ pana ādhunikanayo, ayaṃ pana, ayaṃ pana ādhunikanayo. Purāṇe, atīte pana ācariyapadhānanayo, ācariyapadhānanayo. Idāni pana သောတုဇနပဓာန သောတုဇနပဓာနန့ၣ်ယော သိက္ခကပဓာနန့ၣ်ယော Learner Center Teaching, Learner Center Teaching သိက္ခကပဓာန ဝါစနမဂ္ဂော ဝါစနမဂ္ဂော အယံပန အဘိနဝော န့ၣ်ယော ယံဝ တထာပိ အာစရိယာ သောတုဇနာနံ သန္တာနေ ယံယံ ဩပ္ပစ္စတိ တံ သာဓုကံပိ ဇာနိတု ဇာနိတဗ္ဗမေဝ ဇာနိတုံ ယုဒ္ဓမေဝ ယုဒ္ဓမေဝ အဟံ အာစရိယော အဟံ အာစရိယော ယံ အဟံ ယံ ဣစ္ဆတိ ဣစ္ဆာမိ တံ တုံမေဟိ ဥဂ္ဂဏှထ ပရိယာပုဏ္ဏထ တာဒိဿံ ဝဒိတုံ နယုဒ္ဓမေဝ အဟံ ယံ ဣစ္ဆာမိ သောတုဇနံ သောတုဇနေပိ ပုဇ္ဇိတုံ ယုဒ္ဓမေဝ တုံမေပိ ကိံ ဣစ္ဆထ သောတုဇနာနံ သဒ္ဒံပိ သာဓုကံ သောတုံ သာဝေတုံ ယုဒ္ဓမေဝ ဝိဇ္ဇာလယဂဗ္ဗေ အယံပန အဘိနဝန့ၣ်ယော အယံပန အဘိနဝန့ၣ်ယော အနေကေပိ အဘိနဝ အနေကေ အဘိနဝနယေပိ သန္တိယေဝ အဘိနဝနယာပိ သန္တိယေဝ အယံပန မမ န့ၣ်ယော ယေဝ သောတုဇနပဓာနံ သောတုဇနပဓာနံ ဥဂ္ဂဟဏကာလေ သောတုဇနပဓာနံ တသမာ အဟံ တေသံ အနုပလ္လံ ဒေမိ အနုပလ္လံ ဒေမိ ယံ အဟံပိ ဣစ္ဆာမိ ကာတုံ ဧဝံ ဥဂ္ဂဏိတုံ ဣစ္ဆာမိ တသမာ အဟံ အဟံပိ ဧဝံ ကရောမိ တသမာ တုံမေပိ ဧဝံ ကရောထ တထာပိ ယံယံ တုံမေ ဣစ္ဆထ တံပိ ကရောထ တေသံ တေသံပိ ဩကာသော ဒါတဗ္ဗော ယေ တေသံပိ ဩကာသော ဒါတဗ္ဗော ယေ အယံပန မမ န့ၣ်ယော အယံပန နမမ န့ၣ်ယော အယံပန ဝါစနကမ္မ န့ၣ်ယော ယေ အဟံ တံ ရုသာမိ တံ နယံ တံ နယံ အဘိရုသာမိ ကဒါစိ အယံ အဟံ အာဏာပေတိ အာဏာပေမိ တံ ကရောဟိ ကဒါစိ သောတုဇနာ န ကရောန္တိ အဟံ မောဒန္တိ တေသံ န ကာတုကာမော တေ န ကာတုကာမာ တသမာ ယံ ဣစ္ဆတိ တံ ကရောဟိ ယံ ဣစ္ဆထ တံ ကရောထ အယံပန အယံပန အပရောန့ၣ်ယော အယံပန အပရောန့ၣ်ယော တထာပိ သောတုဇနာနံ ပဓာနံ ကត្វា ဝါစေတုံ ယုဒ္ဓမေ ဝါစေတုံ အနာဂတေပိ အာစရိယပရံပရာ သိဿာနုသိဿာ အာစရိယပရံပရာ သိဿာနုသိဿာ တာဒိသေန နယေန ပရိယတ္တိ ပရိယတ္တိံ ဓာရေသန္တိ ပရိယတ္တိံ ဓာရေသန္တိ ပရိယတ္တိံ ဓာရေသန္တိ အာဓုနိက အာဓုနိက နယင်္စ ဇွန္တိ အန္ဒောဇာလ အန္ဒောဇာလ ယန္တ နယေန မယံ ဣဒာနိ သန္နိပါတံ ကရောမိ သန္နိပါတံ ကရောမ အယံပိ အဘိနဝနယော အယံပိ အဘိနဝနယော ယေ တံပိ ဝလင်္စိတုံ တံပိ တံပိ ပရိယာပုဏ္ဏကာလေ ဝါစနကာလေ အနုရူပံ တသမာ မယံ ဣမသမိံ ကာလေ ဇွန္တိ အန္ဒောဇာလေ သဗ္ဗံ ကရောမ အယံပန အယံပိ အဘိနဝနယော တာဒိဿံ တာဒိဿံ အဘိနဝနယံ သာဓုကံ ဂဟိត្វា သာဓုကံ ဂဟိត្វា သစေ အနုရူပော ဟောတိ တံ ဂဟိត្វា ဝလင်္စိတုံ ယုဒ္ဓမေဝ ပရိယာပုဏ္ဏကာလေ ဥဂ္ဂဟဏကာလေ အယံပန မမ ဝိသစ္စနာ ကောစိ ပုဇ္ဇိတုကာမော Ēkise Sotthujanā nāma Pālibhāsaṃ byāhāmi bhante ācariya. Ahampi evaṃ maññāmi, ahampi evaṃ maññāmi. Kiṃsāpi ācariyassa, gaṇavāsakassa, thotthujanassa, aññoññanitthitaṃ. အင်္ဂညနိဋ္ဌိတံ တံ သာဓုကံ ဇာနိတဗ္ဗမေဝ။ အာစရိယာ ဝဆန္တိ အာစရိယာ ဝဆန္တိ သောတုဇနာ ပရိယာပုဏ္ဏန္တိ။ တထာပိ တေ အင်္ဂညနိဋ္ဌိတံ အင်္ဂမဉ္ဇံ ဥပနိဿာယ ဝုဋ္ဌိံ ဝေပုဏ္ဏံ ပတ္တယီဝ ပတ္တယီဝ န ဧကေန န သဗ္ဗေ သမဂတာ ဝိဇာလီ ဝိဇာလီ သမဂတာ ပရိယတ္တိ ကမ္မကရဏကာလေ ပရိယတ္တိ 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 ကမ္မကရဏကာလေ တေ ဧကတော ကာတုံ ယုဒ္ဓမေဝ ကာတုံ ယုဒ္ဓမေဝ ဂဏဝါစကာပိ ပရိယာပုဏ္ဏိတုံ ယုဒ္ဓမေဝ ပရိယ တေ သဗ္ဗံ န ဇာနန္တိ ဂဏဝါစကာပိ။ တသမာ ဝါစနကာလေ ဇာနိတုံ ဝီရိယံ ကာတဗ္ဗမေဝ။ ဧဝံပိ သောတုဇနာပိ ပရိယာပုဏ္ဏကာလေ ဉာဏဝုဋ္ဌိယံ ကာတုံ ယုဒ္ဓမေဝ ယုဒ္ဓမေဝ။ တသမာ တေ အင်္ဂညနိဋ္ဌိတံ ကရာစိ သောတုဇနာ တိက္ခာ ဗျတ္တာ တေ ဩဂဏိတုံ ပရိယာပုဏ္ဏိတုံ န ဘာယန္တိ န ဘာယန္တိ တေ ဒလ္လံ ဝီရိယံ ကရောန္တိ ဒလ္လံ ဝီရိယံ ကရောန္တိ။ တသမာ တေ တံ ဌာမံ ဥပနိဿာယ ဂဏဝါစကာပိ အာစရိယာပိ ဥပရုပရိ ဉာဏံ ဂဟိတုံ ယုဒ္ဓမေဝ။ တသမာ တသမာ ဧဝံမဉ္ဇာပိ မဟာဝိဇာလီယာ ပါဏာ ဝိဇာလီယေတု ဂဏဝါစကာ စ သောတုဇနာ စ တေ အင်္ဂညနိဋ္ဌိတံ တေ တံ ဇယပတ္တိ သောတုဇနာနံ ဇယပတ္တိ အာစရိယာနံ ဇယပတ္တိယေဝ အာစရိယာနံ ဇယပတ္တိ သောတုဇနာနံ ဇယပတ္တိယေဝ အာစရိယာနံ ပရာဇယော သောတုဇနာနံပိ ပရာဇယောယေဝ သောတုဇနာနံ ပရာဇယော အာစရိယာပိ ပရာဇယောယေဝ အယံ ပါဏ မမ မတိ။ တသမာ အင်္ဂညံ ဥပနိဿာ အင်္ဂည ဥပနိဿာယ မယံ ပရိယာပုဏ္ဏကမ္မံ ကာတုံ ယုဒ္ဓမေဝ ဝိသေသေန မဟာဝိဇာလီ မဟာဝိဇာလီ သုံးသရော ဩကာသော ယေ သုံးသရော ဩကာသော ယေ သုံးသရော သုံးသရံ ဌာန သုံးသရံ ဌာနံ ယေဝ မဟာဝိဇာလီ ယံ ယံ မယံ ဣစ္ဆာမ တံ တံ ကာတုံ ဩကာသော လဘေယာမ ယံ ပါဏ မမ မတိ။ သုတု သုတု အာဟုသော။ ဟုတ်ပါပါ။ အာယတမ သုံးသရော ဥစိတုကာမော။ ဟုတ် ဟုတ်။ အာမဘန္တေ အာမဘန္တေ။ ဣမသမိံ ကာလေ သီရိလင်္ကာဒီပေ တက္ကသီလာယံ ပညာ ဥက္ကဋ္ဌမေ တသမိံ တက္ကသီလာယံ အယံ ပါဠိဘာသာယံ သုတ္တဇနာနံ ကိဝ အဋ္ဌံ ကိဝ ဝိပါကံ ဘဝိတ္တန္တိ ပါဠိဘာသာယံ ဥက္ကဋ္ဌတေန ပါဠိဘာသာယံ ဇာနတေန တသမိံ တက္ကသီလာယံ သုတ္တဇနာနံ ကိဝ အဋ္ဌံ ဘဝိတ္တန္တိ။ Evaṃ maññāmi. Buddhavijjālaya tu pana piṭakaṃ padhānaṃ katvā vasanti. Buddhavijjālaye tu, vijjālaye tu pana piṭakapadhānaṃ katvā vasanti yeva, vasanti yeva. Tasmā pāḷibhāsāyaṃ tayaṃ, tayaṃ pāḷibhāsāya pariyesituṃ, pariyesituṃ, gavesituṃ sakkanti, sakkanti. Tassā pāḷibhāsāya mūlabhāsāya piṭakaṃ, piṭakesu āgatakāraṇāni, āgatakāraṇāni pariyesituṃ, gavesituṃ sakkanti, sakkanti. Tassa puggalassa, tassa puggalassa paññāmagge Dukkhameva sukhamevāti ahaṃ maññāmi. Tasse totthujanā iṅgalitabhāsāya vā pāḷibhāsāya vā sekā honti, kopanavāro, kopanavāro. Tasmā maramarattheva vā aññarattheva vā, yattha yattha ṭhāne buddhavacanaṃ uggaṇhanti, buddhavacanaṃ uggaṇhanti, iṅgalitabhāsāya vā aññabhāsāya vā uggaṇhanti. Piṭakavacanaṃ pana, pāḷivacanaṃ pana, pāḷi nāma tipiṭakavacanaṃ, tipiṭakavacanaṃ pana, brāhmaṇameva, brāhmaṇameva. Piṭakavacanena ādhunikakāle uppanna anvesananāyehi sambādhetvā, sambādhetvā, nibbādhetvā, anvesanakiccaṃ, gavesanakiccaṃ karonti, karonti, dukkheneva, dukkheneva, dukkhameva bhavissatīti ahaṃ maññāmi bhante. Bhūpakāra bhante. Todhu, todhu. Mamadāya na dukkaraṃ, ahaṃ, mamadāya, sīlaṅkā peradeniya mahāvidyālaye, ahaṃ dukkhameva, na dukkaraṃ, na dukkaraṃ ti ahaṃ maññāmi. Katamā āsatiyā, yaṃ vā taṃ vā suttantaṃ vadanakāle, ahaṃ mūlapiṭakaṃ gavesetvā, mūlasuttantaṃ gavesetvā ahaṃ paṭhāmi, paṭhāmi. Tasmā tassa tassa suttantassa adhipāyaṃ ahaṃ jānāmi. Tasmā te iṅgalitabhāsāya bhāsantāpi ahaṃ jānāmi yeva, ahaṃ jānāmi yeva, adhipāyaṃ jānāmi yeva. Tasmā na dukkaraṃ ti ahaṃ maññāmi bhante. Kosī, kosī dukkhamo, yo kosī. Dve, dve totthujanā, tuṇhanda puggalā. Dve tuṇhanda puggalā santi. Imasmiṃ amhākaṃ tākissāya. Āma bhante, āma bhante. Ahampi kosī dukkhamo bhante. Mahīti amhākaṃ sabhā. Ahampi kosī dukkhamo bhante. Ahaṃ sannodayaṃ, sannodayaṃ vā, vandapālaṃ vā, ātamantaṃ paṇḍaṃ vā, ahaṃ kosī dukkhamo bhante. Tumhe pana, tumhe pana pāḷibhāsāya vadanakāle, pāḷibhāsāya vadanakāle kathaṃ vedayanti. Iṅgalitabhāsāya vadanakāle kathaṃ vedayanti. Vedayatha. Tumhe viseso, visesaṃ jānitukkāmo. Iṅgalitabhāsāya vadanakāle vedayita vedanaṃ vā, pāḷibhāsāya vadanakāle vedayita vedanaṃ vā jānitukkāma, jānitukkāma. Ahaṃ paṭhamaṃ, paṭhamaṃ āyasmantaṃ paṇḍaṃ nimantemi, nimantemi. Atītavutthī amhākaṃ āsariyo āyasmā Dr. Dhammasāro, mama ekaṃ pāḷisabhāyaṃ mā paṭikātuṃ nivāremi, nivāremi, sabhāpati viya kātuṃ nivāremi. Tasmiṃ kāle ahaṃ pāḷibhāsāyaṃ bhāsituṃ ca likhituṃ ca atidukkaraṃ, atidukkaraṃ. Tasmā ahaṃ sabhāpati bāraṃ karonti, pubbā karonti, ahaṃ eke akkhare pubbameva likhi. Taṃ akkhare yeva, tasmiṃ sabhāyaṃ, taṃ akkhare yeva sabhāpati bāvaṃ karo, taṃ akkhare yeva paṭhetvā sabhāpati bāvaṃ karoti, karomi. အယံဘန မမ ဝရေယံ တရောပရံ kālena ekasmiṃ kāle အဟံ ပါဠိဘာသာယံ bhāsituṃ karomī. Tasmiṃ kāle အင်္ဂလိပ် အက္ခရေ မမ စိတ်တေ မမ စိတ်တေ ဓာတု dhāvati. အယံဘန မမ ဝရေကော။ Āma bhante, āyasmantaṃ saṇottayaṃ nimantemi. Āma bhante. Pubbe ပါဠိဘာသာ vāsaṃ adhipayāmi bhante. Āma, mama ācariyā bahupakāro. Ekantena ပါဠိဘာသာ vāsanaṃ bhātuṃ payāmi. ပါဠိဘာသာ nāma dukkaraṃ bhante. Aneka torujanā nāma thokaṃ thokaṃ အင်္ဂလိပ်ဘာသာ bhātuṃ sakkāma, sakkāma. Tatopi ပါဠိဘာသာ vāsanaṃ bhāsituṃ na sakkāma. Imāni thokaṃ thokaṃ ပါဠိဘာသာ sakkāma bhante. အင်္ဂလိပ်ဘာသာ na ပါဠိဘာသာ အင်္ဂလိပ်ဘာသာ bhāsituṃ payāmi. Tatopi ပါဠိဘာသာ bhāsituṃ ativiya payāmi. Āma, āma. အင်္ဂလိပ်ဘာသာယ bhāsituṃ pana torujanā icchandi, icchandi. ပါဠိဘာသာယ bhāsituṃ pana na icchandi. Āma. Bhāyanaṃ pana ပါဠိဘာသာ bhāsanakicchassa nīvaraṇaṃ, nīvaraṇaṃ, nirodha, nirodhakammaṃ, nirodhakammaṃ, bhāyanaṃ. Tasse bhāyanaṃ, amhākaṃ bhāyanaṃ atikkamitvā, atikkamitvā bhāsanti, tasse mayaṃ bhāsāma, vadema, evaṃ sati amhākaṃ mukhato pāḷivacanaṃ tayameva, tayameva okkanissati, tayameva āgacchati. Āyasmantaṃ vandapālaṃ nimantemi, vadetha tava anuvedayitha vadanaṃ. Āma, daroma paṭhamabhūmiyaṃ āyasmā, amhākaṃ ācariyo āyasmā sambuddhālaṅkāro ပါဠိဘာသာယ bhāsituṃ oyyojeti. Tasmiṃ oyyojanakāre ahaṃ adhipayāmi. Katamā ahaṃ ပါဠိဘာသာယ vāsanakiccaṃ na katapubbo. Apare kāle amhākaṃ āyasmā, ācariyo āyasmā Dr. Dhammasāro amhākaṃ thakkathīlāyaṃ pālitabāyaṃ ānāpeti, amhākaṃ tayaṃ likhitāya panāya bhāsanakiccaṃ karaṇatthāya. Tasmiṃ karaṇakāle amhākaṃ citte bahu pāḷivadānāni, pāḷivacanāni atthi eva. Evaṃ tānipi mayaṃ ပါဠိဘာသာယ vacanokāsaṃ labhantopi adhipayati eva. Katamā mama pāḷibhāsanakiccaṃ na karaṇapubbo, tasmā ahaṃ adhipayāmi. Evaṃ tānipi ekaṃ vacanaṃ ahaṃ sutapubbo. Mayaṃ bāyena bhujanakāle amhākaṃ ñāṇaṃ ato atikkamati, tattha bhayassa atikkamāya. Imasmiṃ pāḷisabhāyaṃ amhākaṃ dahāyaṃ ko todusenā maṃ pucchandi atthi dukkarāni paññāni, atthi dukkarāni paññāni, tattha paññāni pucchakāle mama pāḷibhāsanakiccaṃ atthi dukkarāni paññāmi pubbe, pubbato. Aṅgilīkabhāsāya vācanakāle pāḷibhāsāya saritamevāti ahaṃ paññāmi. Imasmiṃ kālepi bhāyati yeva, pāḷibhāsāya vācanāpi bhāyati yeva, evaṃ vadantepi bhayena pucchakāle taṃ bhayaṃ atikkāmāya karomīti ahaṃ paññāmi bhante, evameva ahaṃ vadeyāmi bhante. Āma, āma, pubbakāra. သုတ္ထု သုတ္ထု ဒဏ္ဍာရကာလေ အဟံ ဧကံ ပဋိက္ခတိ အာဂတံ ဧကံ မဟာထေရံ အနုဿരാမိ။ သော ပန ဝိငိတထေရော ဝိငိတထေရော ပရိတ်ကြီးနိဿယသိတ္တိ ဝိသုတ္တဂန္ထကာရကော သဗ္ဗေကံဆရာတော်တိ ဝိသုတ္တမဟာထေရော။ သော ဝိငိတထေရော ဝိယ ပါဠိဘာသာယ ပဋိပါဏေ အတိကုသလော ဂါထာရစနကမ္မေ စ ဂန္ထကာရဏကမ္မေ စ ဂန္ထကာရဏကမ္မေ စ ဝိငိတထေရံ ထေရော ဝိယ တံ ထေရံ ပဋိဘာတိ ပါဠိယံ ပါဠိယံ ပန ပဋိဘာတိ မံ ဘဂဝါ ပဋိဘာတိ မံ ဘဂဝါတိ ဝိငိတထေရော ဘဂဝန္တံ ဧဝံ အာရောစေတိ ပဋိဘာတိ မံ ဘဂဝါ။ တသမိံ တံ ဇာနိတွာ အဟံ ပါဠိဘာသာယ ရစနကာလေပိ ပါဠိဘာသာယ ဘာသနကာလေပိ တဿ မဟာထေရဿ ဂုဏံ အနုဿရာမိ။ ဝိငိတမဟာထေရော တဿ တံ ထေရံ ဗုဒ္ဓဂုဏံပိ ပဋိဘာတိ ဗုဒ္ဓဂုဏံပိ ပဋိဘာတိ သာဓုကံ သာဓုကံ ပဋိဘာတိ သာဓုကံ ပဋိဘာတိ။ သော ပန ရဟန္တော မဟာထေရော ပဋိသံဗိဓာပတ္တော သော ပန သော ပန ပဋိသံဗိဓာပတ္တော တထပိ မယံ ပန န တာရိသော တထပိ သစေ ဘာသနကမ္မေ ဘယံ ဝါ သမ္မိတတံ ဝါ ဘဝေယ အမ္မာကံ စိတ္တေ တာရိသံ ထေရံ သာဓုကံ အနုဿရိတွာ ကာတဗ္ဗမေဝ။ အယံ ပန မမ နယော အယံ ပန မမ ကဒါစိ ကဒါစိ အာတဏ္ဍာရိယသုတ္တံ ဝိယ ကသမ မယံ အာတဏ္ဍာရိယသုတ္တံ သစ္ဆာယံ ကရောန္တိ ဘာယနကမ္မေ ဘယံ ဝါ သမ္မိတတံ ဝါ လောမံသော ဝါ မမ ဒဇ္ဈကံ ဩံယော ပဿေယထ တာရိသမေဝ သစေ တုမ္မာကံ အမ္မာကံ စိတ္တေ ဘယံ ဝါ သမ္မိတတံ ဝါ ဘဝေယ အမ္မာကံ ဟရိယေ ထိတံ ထေရဝရဿ ဂုဏံ အနုဿရထ။ ယော ကောစိ ယော ကောစိ ထေရော ယထ ယထ ထေရေ တွံ အနုဿရိတုကာမော အနုဿရာဟိ အနုဿရာဟိ တံ သာဓုကံ အနုဿရိတွာ တဿ ဂုဏံ အနုဿရိတွာ ယံယံ ဘာသိတုကာမော ဘာသေယတိ။ အယံ ပန အယံ ပန မမ နယော ဝိငိတထေရော ပန ပဋိပါဏေ ဣတေတကော ဣတေတကထေရော ဧဝံ မညါမိ ဧဝံ မညါမိ။ တသမ တသမ အဟံ ကဒါစိ ဘယော ကဒါစိ ကဒါစိ မမ စိတ္တေ ဘယော လောမံသော ဥပ္ပစ္စတိ တံ အဟံ တေသံ တံ တေသံ ဂုဏံ အနုဿရာမိ။ ရစနကမ္မေပိ ကဒါစိ အဟံ အင်္ဂလိကဘာသာယ လိခိတုံ နသကောမိ။ အဲဒါဘိ မဟာထေရဿ ဂုဏံ အနုတ္တရန္တော ပါဠိဘာသာယ ပဏ ရစိတုံ လိခိတုံ သုက္ကရမေဝ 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 ကဒါစိ ဘာသိတုံ န သုက္ကရံ။ တသမိင်္ကာလေ တာဒိသံ ထေရဝရံ အနုတ္တရိတုံ ယုဒ္ဓမေဝ။ ယမန ယမန မမနေယော ကဒါစိ န သုက္ကရံ ပရိသာယ မဇ္ဇေ သီဟောဝိယ နာဒံ နဒိတုံ န သုက္ကရံ ဝိသိသေန ပရိသာယ မဇ္ဇေ ပရိသာယ မဇ္ဇေ။ ယမန အမဟာကံ သဟာယကာ မဟာကံ သောတုဇနာ တသမိင်္ကာလေ ဘယော ယေဘုံယေန နတ္ထိ ယေဘုံယေန နတ္ထိ ဝိသေသ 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 ထေရာ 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 ထေရာနံ သန္နိပါတ ပရိသာယံ ပဏ န သုက္ကရာ ဘာသိတုံ န သုက္ကရာ ဘာသိတုံ။ တသမိင်္ကာလေပိ ဧကံ အဟံ ပဏ ဝိသေသ ထေရံ အနုတ္တရာမိ ဝိသေသ ထေရံ သော ပဋိပါတိမံ ဘဂဝါ ပဋိပါတိမံ ဘဂဝါ ယံဝါ တံဝါ စိတ္တံ ဥပ္ပဇ္ဇတိ တံ ဘာသိတုံ ယုဒ္ဓမေဝ။ တထာပိ မယံ ဒွိဟိ တိဟိ သံဝတ်္စရေသု အမဟာကံ အမဟာကံ ဝိဇာလီ အမဟာကံ ဝိဇာလီ ပါဠိဘာသာယ သုံးသရလင်္ကာရ လင်္ကာရေန ဘာသိတမိဝ ဘာသိတမိဝ ပါဠိဒုန္ဒုဗေ ပဟန္တောဝိယ ပါဠိသတ္တော ပဏ ယာဝဘဝဂ ပါဠိယံ ပဏ ယာဝဘဝဂ ယာဝဘဝဂ ဥက္ကတော ဥက္ကတော ယေဝ တိသု သုံးသရလင်္ကာရ ကထိက ကာလေပိ ပါဠိဘာသာယ ဘာသန္တိ အဟံပိ ကဒါစိ ရစနကာလေ စိတ္တံ နမတိ ရစနကာလေ ရစနကာလ ရစန ရစန ရစနကမ္မေပိ ကမ္မမေဝ စိတ္တံ နမတိ န ဘာသနကမ္မေ။ တထာပိ အမဟာကံ ကာဗျရစန ကာဗျရစနကမ္မေစ ကာဗျပဋ္ဌာန သစ္စာယနကမ္မေစ အမဟာကံ သဘာစ အမဟာကံ ဝိဇာလီ ကရေ ကရောမ တသမိင်္ကာလေ မယံ ရစနကမ္မံမိ ကရောမ ဘာသနကမ္မံမိ ကရောမ ပဋ္ဌာန သစ္စာယနကမ္မံမိ ကရောမ တံပိ အတိ သုံးသရံ တသမာ တသမာ အဟံ ဧဝံ ဝဒါမိ မယံ အညိုည နိဋ္ဌိတံ သောတုဇနံ ဥပနိသာယ အာစရိယာပိ ဗုဒ္ဓံ ဝေဗုလံ ပပောန္တိ အာစရိယံ အာစရိယေ ဥပနိသာယ သောတုဇနာပိ ဗုဒ္ဓံ ဝေဗုလံ ပပောန္တိ။ အယံ ပဏ အမဟာကံ ဝိဇာလီယဿ ဝိသေသော အမဟာကံ ဝိဇာလီယဿ ဝိသေသော အမဟာကံ ဝိဇာလီယေတု ဝိသေသနေယော အညိုည နိဋ္ဌိတာဝ ဗုဒ္ဓံ ဝေဗုလံ ပပုဏိတုံ ယုဒ္ဓမေဝ။ တသမာ အတိဝိယ ပမောဒာမိ မယံ ဣဒာနိ ပဏ သာဓုံဝါ နသာဓုံဝါ န ပဓာနံ မယံ ဘာသိတုံ အာရဗန္တိ အာရဗာမ ဘာသိတုံ အာရဗာမ ထောကံ ထောကံ သုံးသရံ ထောကံ ထောကံပိ န သုံးသရံ တာဝ န ပမာဏံ တံ တံ န ပမာဏံ ကမ္မကရဏမေဝ ကမ္မကရဏမေဝ ပမာဏယေ ပမာဏယေ။ တသမာ အတိ ပမောဒာမိ ဣဒာနိ ပဏ ဒွေ ဒွေ နာတိကာနိ အတိတ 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 တသမာ အမဟာကံ သာကိဿသဘာ နိဋ္ဌာပေတုံ ကာလော ပတ္တော ယေဝ ဘုပကာရော ဘုပကာရော ဘုပကာရ ဟောတု။ ပါဠိသာကိစ္စ ဝစနံ သုတ္တဝါ အတိဝိယ ပမောဒာမိ ဘန္တေ။ တောပရံ သဒ္ဓမ္မေန နိဂမနဂထာ တိကလာ ကထေဟိ ဘန္တေ။ သုမင်္ဂလော အယံ ကာလော သုမင်္ဂလော သုသာယနော သုသာယနော အယံ ကာလော အမဟာကံ သီတဂူ ဗုဒ္ဓမဟာဝိဇ္ဇာလီ မန္တလေး နဂရီ တတယော တတိယ ဂဏသာကိဿ နိဋ္ဌိတာ။ Paṭhamāyaṃ tākisāyaṃ pana, amhe bhūmiyaṃ jayappattā totuzani upanittāya, totuzani udditā, totuzani padhānaṃ katvā, paṭhamā tākisā amhehi katā. Tato paraṃ dutiyā gaṇatākisā amhehi katā, tattha mayaṃ evaṃ karoma, imasmiṃ saṃvassare samitiyā upādi sampadāna samitiyā visiṭṭha totuzanānaṃ atthāya, visiṭṭha totuzanānaṃ ārabbha dutiyā tākisā sabhā amhehi katā. Idāni pana, imasmiṃ, idāni pana amhehi gaṇatākisā katā, Pāli vācakānaṃ atthāya ceva, Pāli māmakānaṃ atthāya ceva, dve, amhākaṃ dve kaṭṭhikā totuzani ārabbha udditā ayaṃ tākisā katā. Paṭhamāya tākisāya pana brāhmaṇabhāsāya katā. Dutiyāya tākisāya pana aṅgikabhāsāya katā. Tatiyena pacchima, gamanakāle pacchima tākisā pana pālibhāsāya katā. Tasmā amhākaṃ Vesālī tīhi bhāsāhi tayo tākisāyo amhehi katā. Ayaṃ pana atītottarā. Ahaṃ atīvya pamodāmi, amhākaṃ mahāvesālī totuzanā upādi sampadāna samitiyā BA bhūmiyaṃ ceva, MA bhūmiyaṃ ca, te jayappattā upādiṃ labhanti. Tampi ditvā ahaṃ atīvya pamodāmi, tayo visiṭṭha totuzanāpi santi, tesaṃ jayapattampi ahaṃ pamodāmi, pasīdāmi, tesaṃ ārabbhakammañca ahaṃ pasīdāmi. Tasmā imasmiṃ imāya tatiyā tākisāya pālibhāsāya ayaṃ tākisā sabhā katā, ahaṃ atīvya pamodāmi. Anāgatepi tādisaṃ gaṇatākisaṃ tāsi okāso atthi, tāsi okāso atthi mayaṃ anurūpena, yathānurūpaṃ, yathābalaṃ mayaṃ karissāma, mayaṃ karissāma. Tasmā esa imasmiṃ divase amhākaṃ tākisā atītottarā bahūpakārā ahuso. Anāgatepi mayaṃ passissāma tādisesu tākisesu. Bahūpakārā, bahūpakārā ahuso. Mā bhante, sabbesaṃ totuzanānaṃ tava nigamanakaṭaṃ vacanaṃ mayaṃ bahūpakāro bhante. Saddhammena pāḷikaṭṭhiko dvikalā katavedikaṭā kathehi bhante. Paṭhamaṃ pāḷikaṭṭhamaggo mahāvesāliyā uddisaparipucchānāmena bhātikena karonti imaṃ sabhāyaṃ āgantvā paggaṇaṃ karontaṃ Tirukuputta mahāvesāliyā maṇḍale nagarā ācariyānaṃ totuzanānaṃ paṭhamaṃ upakāraṃ karomi. Imaṃ sabhāyaṃ āyasmā Sumanāliṅgāro ca āyasmā Vaṃsapālo ca sammodaniyaṃ sādanīyaṃ pāḷikaṭṭhaṃ abhāseyya. Tesaṃ āyasmantānaṃ taṇhikā pāṇiniyaṃ kaṭhaṃ thunito okāsaṃ labitvā atthi yeva pamodāmi. Tasmā ahaṃ tesaṃ āyasmantānaṃ upakāraṃ karomi. Tadoparaṃ imaṃ sabhāyaṃ bhāvituṃ vahanto imāya sabhāya sabhāpatibhāraṃ vahantassa amhākaṃ ācariyassa Dr. Dhammasārassa therassapi upakāraṃ karomi. Ayaṃ pana mama kaṭṭhavoṭī gāthā. Upakārā bhante. သုတ္တု သုတ္တု အောက်တော့ သုတ္တု သုတ္တု။ Tattha na thuṇāmi စံတော်တွေရော။ စံတော်တွေ Āma bhante, tadopparaṃ nigamanena sabbe pothujjanā ca sabbe puggalā ca sīlabbhu adhiṭṭhānaṃ niṭṭhitaṃ vācaṃ. ငါတို့ဖြစ်ရာ ငါတို့ဖြစ်ရာ ဤလောက ဘဝသမိုင်း မရိုင်းစေရန် စိတ်မှန်သာချ ဒါန တို့စွမ်းအားဖြင့် တို့သာသနာ တို့ပြည်ရွာ သာယာစေမှု ကောင်းလားပြုအပ်။